Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Lotovi village te. Aru etu tu Khuboto la osor te ase de. Etu main Foothill Niuland la bypass. Etu tu four lane pra enka kuri kena Khuboto town pahunchi jabo. 1 kilometer olop jaise koile tu 1 kilometer nishina piche te Khuboto la main town, bazar khan, dukan khan sob pai jabo. Aru etu main road te ase de etu. Tu mati tu bishi dangor ase hoile bi kati kena dibo. Tu first plot khan tu ami khan nabikabo ete, second plot tu bikabo. Tu road touching tu 96 feet ase, second plot tu bikabo. Tu etu tu, etu main highway ase de. Etu post pillar lagai kena ase na. Tu second plot tu moi dikhai dibo ete de. Aru etu tu Khuboto ja la rasta ase. Etu tu four lane pra ete jaga punchi bole around 5 kilometer nishina hobo. Etu tu Lotovi jurisdiction te ahibo de. Aru by chance ADC, Khuboto town tu ADC extension ahi jaise koile tu etu khan mati bi jabole chances ase. Etu Niuland town, etu Khuboto la town te na. Aru etu Niuland district te ahe. Etu Lotovi village te ahibo. Aru mati tu etu ase de, second plot te dibo. Tu etu ase, 200 by 96 feet de. Aru jodi apni khan 10,000 square feet lobo koile bi etu bi adjustment kuri kena di dibo. Mati tu eku earth filling kuribole nalagibo na. Aru ekdam fertile land, bamboo khan bhorta ase, pillar to pillar lagai kena ase. Tu etu ase mati tu. Moi dekhai dibo. Aru apni khan, ami khan ki kuribo? Etu jaga te pillar ase na? Etu pillar olop ete par kuri kena kati kena dibo de. Te ete ki kuribo bole, ephale lamba phale apni khan ke 100 feet dibo. Tate phale bi 100 feet dibo na. Aru back side te tu 96 feet ase. Age phale 96 feet na kiman ahibo, etu tu measurement kuri kena 1 feet komti hobo pare, bishi hobo pare. Hoile bi etu entrance phale tu etu tu 96 feet dibo. Etu ke north koi na, south back side te 96 feet na. Aru etu east phale 100 feet, aru west phale 100 feet. Tu 9600 feet olai. Tu etu tu mati eku earth filling kuribo nalagibo, bamboo bi eman bishi ase koi. Ekta Tata Mobile, duita, tinta, charta Tata Mobile, duita, tinta Tata Mobile olobo nishina ase. Duita, tinta Tata Mobile olai jabo. Jita apni khan bamboo nolobo koile ami khan eni loi lobo. Etu ase. Rasta tu etia para kati kena dibo na. First plot chari kena second plot te dibo. To rasta tu 12 feet by 127 feet apni khan ke kati kena dibo. 127 feet. To lamba kati kena dibo, 127 feet, 127, aru ephale 12 feet kati kena dibo. To ami khan tu front side tu khali 84 ekla bachi jabo. To rasta tu apni khan ke free pra dibo na. Manu khan tu rasta bi dam ase hoile bi etu tu eni free pra di dibo rasta. Etu plot ahi bole na. Specially etu plot ahi bole. Tu etu ase de. To ekdam fertile land, Lotovi village, 120 rupees per square feet de. Per square feet te 120 rupees hisab pa dibo. To etu 9600 square feet olai to. To 9600 te 11,52,000 rupees olai. Slightly negotiable de, 11,52,000 rupees olai. Moi video te description te sob dali dibo na. Aru entrance tu ete pra ahibo. Etu 12 feet di dibo apni khan ke free pra. 127 by 12 feet. Eni free pra di dibo apni khan ke. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Aru jodi apni khan back side loise koile tu front side bi eni bi bikabole ase. Hoile bi poila back side te bikabo na. To etu piche te front side apni khan kunba khandan thakile tu, jana jana sathi khan thakile tu ekelote ahibi, bikai dibo. Hoile bi ekjon ekla ahise koile tu back side te dibo, front side te tu nadibo na. To back side kinibi, front side bi ami khan bikai di kena aru etu bamboo sambu sob kati dibo na. Enka kurina, enka hoise koile tu apni khan residence banabole ekdam bhal, shanti jaga, privacy bi bhal hobo. Aru etu tu main highway pra second plot de. Aru etu tu, etu Khuboto town 1 kilometer age jaise koile tu Khuboto town punchi jabo na. To Khuboto town te tate Federal Bank ahi jaise, police stations khan ahi jaise na, hospital khan, aru private school khan bi charta pasta eman bhal bhal private school khan bi ase. Tate first class pra manu khan, bacha khan pass out hoi na. Etu ase de. Etu ase. To 11,52,000 rupees. 9600 square feet olai. Aru jodi apni khan 10,000 square feet lobo koile bi, etu bi olop solop to adjustment, tana tani kuri kena eni di dibo na. Etu ase. Aru etia pra four lane punchi bole around 5 kilometer nishina ase de. Rasta bi ekdom plaster rasta. Gari, apni la gari bosin sosin eku biya nahobo na. Privacy, ekdom privacy karne bhal hobo etu ghor banai kena bohibole na. Aru jodi apni khan poisa thakile tu ekbar para sob loi lobi. Road touching tu 96 feet, aru back side tu 96 feet, aru length tu east west tu 227, 227 ase. To total tu 227 by 96 korile tu 21,792 olai na. To tate 120 korise koile tu 26,15,000 rupees olai. 26,15,040 rupees olai de. Pura te. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution tu contact koribi. Aru etu nishina alag alag budget sabo koile na, apni khan ami khan ke contact kuribole paribo. Aru Lotovi te plot around 30, 40 plots ase na. Bulk lobo koile bi bishi ase. Plot chotu size lobo koile bi pai jabo. Minimum 2 lakhs, 2,50,000, 2,80,000 la dam bi pai jabo ami khan lote minimum. To apni khan interested thakile tu 100 by 40, 100 by 15 ka plot bi pai jabo de. Ami khan ke contact kuribole paribo. Ami khan tu ekdom genuine genuine mati ase na. Eku letra patra la mati na dibo. Kina din te pata bi banai kena di dibo. To ami khan Naga Business and Solution te eni na kinle bi ni time pass ami khan la YouTube channel te sai thakibi de. To aru etu ekbar dal di ase Lotovi village te. To genuine pata aru ekbar dal di ase de. To apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Sabi, gari bi non stop aha ase. Population tu bishi ja ase, etu tu pura lotha khan kini kena ase left side te. Aru etu bi chotu chotu plot bi lobo koile pai jabo na. Etu khan sob lotha khan kini kena ase. To indigenous citizen of Nagaland kunba thakile tu eni kinibole pabo. Aru etu ase de, Lotovi village.